بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، Allah subhanahu wa ta'ala, chers frères et sœurs, dan so sazes san limit, pou fer nou kone ki so lobeisans se parmi so bann faver ki li fer lor enn krwayan, se kan li dir nou, dan so ayat 185 dan Souratul Baqara, konsernan konple di mwa de Ramadan, apre avwar ki enn kikenn ti an vwayaz oubien ti malad, kan li ranplas roza la, Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "ولتكملوا العدة", pou to konplet le nonb de bann zour. Pou to konplet le nonb de bann zour, "ولتكبروا الله على ما هداكم", pou to fer takbir Allah lor saki li finn gid twa, "ولعلكم تشكرون", afin ki zot remersie li. Remersiman inn vinn kan? Apre avwar ki inn gagn lagidans. Inn gagn lagidans pou fer kwa? Inn terminn le nonb de bann zour. Le nonb de bann zour de kwa? Le nonb de bann zour di mwa de Ramadan. Sa se parmi bann prev, chers frères et sœurs, ki alafin de Ramadan, enn personn li bizin, enn kikenn ki pe rekonet, se parmi bann faver Allah ki mo'nn resi terminn, pa zis le debi, me mo'nn terminn lafin di mwa de Ramadan. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, parmi so bann kalite ki li'nn gagne, chers frères et sœurs, kouma limem li dir nou, mo finn gagn sink kiksoz ki bann lezot profet avan mwa pa'nn gagne. Enn parmi sa bann sink kiksoz la, li dir, "وأعطيت جوامع الكلم." Mo finn gagn جوامع الكلم, jam, se zwenn tou ansam. Lakoz sa nou dir li jamara, namaz jamaat. Jamara, se kan zot tou finn zwenn ansam pou fer enn aksion. Al-kalim, di kalima, vedir li dir enn mo, ena plizier signifikasion. Li dir enn fraz, ou kapav servi sa mem fraz dan tel sirkonstans, ou kapav servi fraz la dan lot sirkonstans. Sa bann kalite ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn gagne. Se pou sa ki nou trouv mem apre 1400 an de sela, so parol ankor merit explikasion. So parol ankor merit explikasion dan ninport ki moman, dan ninport ki sirkonstans. Parmi bann parol di Profet sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser ki avek nou pou azordi, dan enn mwa parey, se hadith raporte par Abdurrahman ibn al-Awf radiyallahu anhu, kot li dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Thalathun, trwa kiksoz, walladhi nafsi biyadih, par selwi ki mo nafs dan so lame, law kuntu la halifan alayhinna, si mo ti kapav, mo ti pou fer serman lor zot." Trwa kiksoz, par selwi ki mo nafs dan so lame, si mo kapav fer serman lor la. Serman ki fer? Serman pou montre ki vreman pou ariv sa. Premie, li dir, ser frer, ser, "La yanqusu malin min sadaqa, fatasaddaqu." Larzan kas, zame li diminie par sadaqa. Donn sadaqa twa. Donn sadaqa. Deziem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Wala ya'fu abdun an mazlama illa zadahu Allahu biha izza." Pena okenn serviter Allah ki pardonn enn ditor ki li finn et sibir, exsepte ki Allah zour Qiyama pou elev so daraja par sa. Ek trwaziem, li dir, "Wala yaftahu abdun babil mas'ala illa fataha Allahu alayhi bab faqr." Pena okenn dimoun ki ouver laport de lademann, vedir li demann dimoun, exsepte ki Allah subhanahu wa ta'ala ouver laport de lapovrete avek li. Hadith ki trouv dan Musnad Ahmad, ki Sheikh Albani rahimahullah finn dir nou, se enn hadith otantik. Sa hadith la, ser frer, ser, li raporte par Abdurrahman ibn Awf. Abdurrahman ibn Awf radiyallahu anhu, parmi bann sahaba ki prononse dan 10 non bann ki garanti Jannah depi lor later. Malgre ki nou kone, alhamdulillah, tou bann sahaba pou dan Jannah. Me selman lezour ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn debout, li finn sit 10 non enn apre lot. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn sit so non parmi. Se limem kan li rant dan Madina, enn sahaba dir li, "O Abdurrahman, mo mem pli ris ki ena dan Madina. Mo donn twa lamwatie mo dibien. Tou kantite verze tam ki ena, mo donn twa. Mo ena de madam, gete lakel ladan ki to trouve, mo donn li talak, to marye avek li." Lor sa nivo la, li get li, dir li koumsa, "Mo pa'nn vinn la pou demande. Montre mwa kot bazar ete." Li ale, li revini, li ale, li revini, ziska ki apre kelke tan, ser frer, ser, limem vinn lapersonn pli ris ki ena dan Madina. Li raport enn hadith. Pourtan nou kone ki bann hadith pli boukou raporte par Abu Hurairah radiyallahu anhu. Pou Abdurrahman ibn Awf raport hadith, fode hadith la ena relasion ar sa ki li'nn viv. Kifer? Parski ena bann sirkonstans ki li, Abdurrahman ibn Awf, li fer, me selman li pa raport hadith la. Li pa raport li. Lexanp se ki, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe tarde pou swalat, li'nn debout, li'nn fer imam. Li'nn debout, li'nn fer imam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn vini, finn debout alaryer li, finn konplet swalat. E nou kone tan ki ena enn profet, limem oblize debout imam. Pourtan, li'nn resi gagn sa privilez la, me selman sa pa permet li pou li raport sa hadith la. Li les enn lot sahaba raport hadith la. Li pa koz konsernan limem. Me kan li pe raport sa hadith la, parski hadith la ena relasion ar sa ki limem li'nn pase. De la nou al trouv linportans, ser frer, ser, nou konn rawi ul hadith, nou kone kisannla inn raport nou sa hadith la. Kan nou konn kisannla inn raport nou tel hadith, li amenn plis pwa pou nou konpran hadith la. Lexanp, kan Anas radiyallahu anhu dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe retard sehri, bannla demann li, "O Anas, be konbien tan?" Li dir li retard sehri ki ziska dernie kiksoz ki li manze, ziska azan Fajar, ena kantite letan de 50 ayat. Vedir pran depi enn ayat to lir ziska 50 ayat, sa kantite letan la, ti ena ant sehri Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ziska ki azan Fajar done. Ok, kouma nou konn sa? Get kisannla finn raport hadith la. Kisannla finn raport sa, se Anas radiyallahu anhu. Anas radiyallahu anhu, se kisannla? Se selwi kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam rant dan Madina, zot tou pe vini pe donn li kado. Li, so mama ti enn madam vev, li pena personn. Li pran so prop garson, li vini dir, "Ya Rasoulallah, mo donn ou mo garson pou fer khidmat." De la ki Anas radiyallahu anhu vinn servant Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Li servi li. Se pou sa kan li pe raport hadith konsernan sehri, hadith la fer plis pwa, wi, non? Parski li mem ti pe servi li manze la. Lakoz sa ki li konn sa laps de tan la. Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu dir nou, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou trwa kiksoz. Thalathun. Walladhi nafsi biyadi, par selwi ki mo nafs dan so lame. Sa se parmi bann fason ki li, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe fer serman. Li ti pe fer serman. Ya Rasoulallah, eski to bizin fer serman pou nou krwar twa? Li pa neseser fer serman. Donk, so serman vinn par ki ete li. So serman pa vinn par pou fer nou krwar li, me so serman vinn par lanfaz. Azordi, nou, nou bizin fer serman sipa dan enn lakour pou montre ki nou pe koz vre. Me Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so serman, li pa vinn par pou krwar so parol, me li vinn par lanfaz de sa ki mo pou dir zot. Li dir, "Law kuntu la halifan", si ti ena pou mo fer serman pou montre zot ki sa kiksoz la vremem realize. Ya Rasoulallah, ki sa trwa kiksoz la? Li koumanse premie, li dir, "Ma naqasa malun min sadaqa, fatasaddaqu." To kas zame pou diminie kan to donn sadaqa. Donn sadaqa to. Premie kiksoz ki atir nou latansion, se kwa? Se sa let fa la. Li dir, "Fatasaddaqu." Lalet fa, kan li vini dan langaz arab, li vinn bizin ena enn kiksoz ki'nn rakonte avan. Donk, fer li lakoz sa. "Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna, fasanuyassiruhu lil yusra." Kanta enn selwi ki finn per, vedir li finn ena lafreyer Allah. Wa saddaqa, li finn krwar ladan, e li finn amenn iman dan zour qiyama, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, nou pou fasilit li. Fa. Wa ammal yatima, e kanta enn orfelin, wa ammas sa'ila, e kanta enn selwi ki demande, fala tanhar, pa pous li. Wa amma bi ni'mati rabbika, kanta faver to Rab, fahaddith. Fa. Lalet fa, kan li vini, ser frer ser, se pou met lanfaz, sa ki'nn dir twa avan la, bazan lor la fer sa. Bazan lor la, to pe gagn sa repons la. Allah, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir nou, to kas pa pou diminie kan to donn sadaqa. Done twa, fatasaddaqu. Me la, ya Rasoulallah, mo ena 100 roupi dan mo pos, mo sorti, mo met 50 roupi dan serviet, mo ariv divan laport masjid, mo kalkile, 100 retir 50, 50, be li'nn diminie selman. Be li'nn diminie, li'nn diminie par sif. Dan lemoman ki to pou bizin, dan lemoman ki to pou dan difikilte, Allah subhanahu wa ta'ala pou konplet to bezwin. Be sa moman ki ariv mwa, mo poz enn kestion, be li pa diminie, samem ki apel waswasa depi shaytan. Se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, ser frer ser, "Ash-shaytanu ya'idukumul faqr." Shaytan ya'idukum. Al-wa'd isi, se pa promes. Al-wa'd isi, se li fer twa per. Ya'idukum, li fer twa gagn frayer. To pou vinn pov. To pa fek done gramatin. To pa fek done aswar. To pa'nn fini tir zakat, to redone ankor zordi. Li zwe sa dan ou latet. Li zwe dan ou latet, ki fer? Parski nou insan, nou. Nou insan, nou insan, ki bann kiksoz ki li kontan? Parmi bann kiksoz ki li kontan, ser frer ser, se kas. Sa dimoun ki pou vinn ar ou, dir kouma, ou kone mwa, mo pa atase ar kas la. Get li, dir to'nn manter selman. Parski selwi ki'nn kre twa, inn dir, "Kalla bal tuhibbuna al-mala hubban jamma." Sertennman, zot to kontan kas avek enn lamour ardan, enn lamour bien for. Tou insan koumsa. Donk, kan Allah finn kre nou avek sa lamour la, li teste nou, gete sipa nou depanse. Kouma? Limem li dir, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." To pa pou atenn lapiete. Lapiete se kwa? Se pli tou bann kiksoz ki amenn twa pou rapros avek Allah. To pa pou atenn li osi lontan to pa depans sa ki to kontan. Se pou sa dan Souratul Baqara, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe explik nou, kan li pe dir, "Laysa al-birru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal-maghrib." Al-birr, se pa to vir to vizaz dan les oubien dan lwes. Allah subhanahu wa ta'ala koumans dekrir al-birr se kwa, lapiete se kwa. Ladan ki li dir, "Wa atal mala ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira." Li donn kas la, malgre kwa? Li kontan kas la selman. Ala hubbihi, li kontan kas la. Mo pe dir ou li pa kontan. Me selman malgre ki li kontan, ki li fer? Li donn bann pov. Li pou done li. Donk, enn personn, li pa pou kapav dir li pa kontan kas. Sa vini, sa, ser frer. Me selman ki to bizin kone? To bizin kone ki sa panse ki vini. Atansion, gete, to ena renovasion dan lakaz, ena zanfan marye sa lane la. Plis to'nn fer lintansion pou al fer, to pe done, be ramase dan Hajj, dan sime Allah mem sa. Dan sime Allah mem sa. Li pa pou al dir ou pa, non, non, non. Dan sime Allah mem sa, me mo kontign done isi. Parski letan mo donn aster la, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, "Wallahu ya'idukum." Allah subhanahu wa ta'ala, li promet zot, ki Allah subhanahu wa ta'ala pou promet nou, ser frer ser, li promet nou kwa? Li pou promet nou so maghfira minhu, so pardon avan. Li promet nou so pardon. Vedir pli gran rises ki enn dimoun posede, se kwa? Se li gagn pardon Allah. Laba, Shaitan pe dir, fer atansion nou vinn mizer. Me isi, Allah ti kapav dir nou, nou, Allah pou donn twa kas. Pa kas ki li pou donn twa. Premie kiksoz li pou donn twa, se so pardon. Ser frer ser, sa li dan porte zot tou sa, pou demann Allah pardon. Sa li dan porte zot tou. Demin ou kapav pena kas, me pardon Allah kapav aste. Demin ou kapav ena komie kas, pardon Allah kapav aste. Premie, li fini kanaliz nou lor la. Wallahu ya'idukum maghfiratun min. Allah promet twa, li pou donn twa so pardon. Answit, li dir, wa fadla. Laba, Shaitan pe fer nou per atansion nou vinn pov. Isi, Allah pa dir nou, mo fer twa vinn ris. Me ki li dir, mo pou fer twa gagn boukou mo faver. Boukou mo faver. Wallah, be Shaitan pe dir mwa, atansion mo vinn pov. Me twa, to pe dir mwa to faver, wi, ser frer. Zame inn ariv ou, kot kan ou dan lebezwin, ou pa pe rod demande mem, ou trouv enn dimoun et vini dir, "E, to pa bizin tel kiksoz?" Zame inn arive kan ou sorti, ou pena transpor, ou trouv enn transpor et vini, kot to pe ale? Pourtan mo loto kot mekanisien la, 3, 4 zour. Komie kiksoz inn pas koumsa kot nou? Kot ou dire oubien kot pe kalkile, ou tann enn kikenn tap laport, e mo amenn sa pou twa. Sa faver Allah. A okenn moman to pa'nn pans kouma li vini. Se pou sa hadith ki trouv dan Sahih Muslim. Kan sa personn la, ser frer ser, li finn ariv dan moman de lasesres ki li pa ti ena pou aroz so bann pie. Enn personn vinn dan so landrwa, dir li koumsa, enn tel kote, bann la montre li. Letan vinn avek li, li dir, "To plantasion kote?" Li montre. Li dir li, "Mo'nn gagn lord pou vinn aroz sa." "To'nn gagn lord pou aroz mo plantasion, be aroze parski lasesres la." Letan li fini aroze, li vini, li dir li kouma, "Permet mwa demann twa enn kiksoz." Li dir li, "Ki ete?" Li dir li, "Ki to fer koumsa pou enn lavwa lor lesiel ki'nn dir mwa vinn aroz to zardin?" La li sanz done la, aster. Li dir, ti konn kamarad inn zwenn li. Li dir li, "Enn lavwa lor lesiel." De la li get lapersonn, li dir li, "Enn tier reveni sa zardin ki mo ena la, pou mwa ek mo fami. Deziem tier, mo donn bann pov. Trwaziem tier, mo gard li la. Tou bann vwayazer ki pase, zot pran ladan, zot ale." Vedir, dan so trwa tier ki li gagne kom reveni, de tier ki li fer, li depans dan semin Allah. Faver Allah se kwa? Kan ena lasesres, mem lapli pa tonbe, Allah fer faver la vinn kot li, wi, non? Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala li amene. Deziem kiksoz, ser frer ser, kan nou get dan sa mwa la, kouma raporte par Ibn Abbas radiyallahu anhu, li dir, "Kana an-Nabi sallallahu alayhi wa sallam ajwadun nas." Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pli zenere parmi bann dimoun. "Wa ajwada ma yakunu fi Ramadan." E li vinn pli zenere kan Ramadan vini. Li vinn pli zenere kan Ramadan vini. Mwa, alhamdulillah, mo deza ena. Wi, mo kone mo'nn tire yer. Mo'nn tire. Me selman, ser frer ser, pa souzestim valer ki done anver, devan lizie Allah subhanahu wa ta'ala. Deziem kiksoz, ser frer ser, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Wa la ya'fu abdun an mazlama." Pena okenn serviter ki pardonn enn ditor ki li finn et sibir. "Illa zadahu Allahu izzan yawmal qiyamah." Exsepte ki Allah ogmant so loner zour qiyama. Ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou? Al-afw. Li pa'nn dir, "La yaghfiru." Sa se ghafara, pardone. Non, pa pardone, li'nn dir, "Ya'fu." Se sa ki ansegn nou pou demande dan Laylatul Qadr. "Allahumma innaka afuwwun." Al-afw. Al-afw se kwa? Al-afw, ser frer ser, se sa tras ki kan ou mars lor disab, ou'nn get sa tras ki li kite la la, sa ki li pe dir nou la. Vedir, kan Allah subhanahu wa ta'ala pardone, li pardonn pese la avek tou tras ki ena avek li, tou lefe ki sa ti pou fer lor to lavi, Allah pardonn tou. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, pena okenn dimoun ki enn lot inn fer li ditor, inn konplote pou li pa gagn promosion, inn al raport li pou li pa kapav aranz so lakaz, inn raport li pou li pa kapav, inn fer tou kalite. Dan mo prop lakaz la, mo prop frer, mo prop ser, mo kouzin, inn fer komie manigans pou mo perdi sa, pou enn bo zour, mo tann laport tape, mo ouver laport, mo get li, Li dir mwa koumsa, mo vinn demann twa exkiz, mo pe al fer Hajj. Ki mo fer la? Ki mo fer la? Pandan 10 an, mo trouv zis to foto devan mwa, sa ki to'nn fer mwa la. Cher frer, ser, li'nn prezant devan mwa pou demann li exkiz, parski li pe al fer Hajj. Ki ou fer la? Sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, to oule konn ki daraja to pou ena kot Allah, se sa moman ki to pardonn li. Ki kalite pardon? Se pa pardon to dir li, "Ok, mo'nn pardonn twa", non. Enn pardon ki zame to rekour sa ar li. Parski al-afwa, to pardonn tou la. To pardonn tou, to pa rekour sa ar li ankor. Cher frer, ser, pou dir li fasil, viv li. Sa frer ki inn maro ou hak la, ou prop frer sa. Kouma ou pardonn li la? Parski sak fwa ou dibout lor balizaz, ou trouv sa later ki li'nn kokin pou ou la. Sa res tourne andan ou. Ti bizin mo hak sa, mo zanfan ki ti bizin pe profite avek sa. Azordi get so zanfan laba. Me selman si mo'nn konpran ki loner trouv vreman zour Qiyama. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou pardonn li. E parmi bann lexanp pli flagran, cher frer, se Abu Bakr radiyallahu anhu. Apre qissatul ifk, kan bann la finn akiz so tifi. E ladan parmi bann ki'nn akiz so tifi, se so prop neve. E so prop neve ti pe depann lor li, Abu Bakr radiyallahu anhu, li ti pe donn li manze, ti pe donn li bwar. Li dir li koumsa, to parmi bann ki'nn akiz mo tifi, apartir azordi mo aret ed twa. Allah subhanahu wa ta'ala revel dan soura 24, soura Nour, ayat 22. Li dir, "Wal ya'fu wal yasfahu." Ki to pardone, ki to tourn paz. "Ala tuhibbun an yaghfirallahu lakum." Zot pa ti kontan ki Allah pardonn zot? Abu Bakr radiyallahu anhu dir, koumadir Allah pe dir sa pou mwa? Li dir, sertennman mo oule Allah pardonn mwa. Li al get so kouzin, li dir li koumsa, mo fer serman ki touletan mo pou res ed twa, e pou bann moman ki mo pa'nn ed twa, li rekonpanse li. O Abu Bakr, twa to pe rod pardon Allah? Twa, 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 to inn garanti Jannat twa. To enn dign ranplasan d'enn profet. Me to ankor pe rod pardon Allah? Cher frer, ser, azordi kot nou ete? La, konbien parmi nou zour Eid pou get ler ki mo frer, mo ser al kot mama pou mo pa krwaz ar li dan sime? Mo prop frer sa. Mo prop ser. Konbien parmi nou la, kouma tann laport inn ouver, inn ale la. Li fini ale, ale, nou kapav ale aster. Nou pa rod sorti, tansion mo krwaz ar mo prop frer, mo prop ser dan lantre. Nou res dan mem batiman la, hein? Nou res dan mem lakour la. Me selman kouto tire, nou pe riye, se enn realite, cher frer. Mwa, seki pe oule gagn pardon Allah, premie etap ki mo bizin brile, se kwa? Bril tou bann ki inn fer erer anver mwa. Li fasilit pardon Allah ver ou. Deziem, li ogmant sa loner la devan Allah subhanahu wa ta'ala zour Qiyama. Trwaziem kiksoz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, cher frer, ser, "Wa la yaftahu abdun babil mas'ala illa fataha Allahu alayhi bab faqr." Pena okenn dimoun ki ouver laport de la demann. To kone Ramzan pe vini la. Ale profite, fini demann bann la boner alor. Li, li pe krwar kan bann la pou donn li ki pou arive. Mo pou sorti, exsepte ki Allah ouver laport lamizer pou li. De la, nou al konpran kifer dan din dir nou, enn miskin, se pa enn kikenn ki pas de laport a laport a laport, li demande. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, sa pa enn miskin sa. Me enn miskin, se enn kikenn ki pena, me selman li pa demande. Li pa demande. Me kouma mo pou kone? Me al rode aster. Twa ki'nn pran responsabilite to pou kolekte zakat. Twa ki Allah inn fer faver lor twa, inn ariv to nisab, to bizin al tir zakat. Li to devwar pou al rode kot sa pov la ete aster. Parski enn vre miskin, se enn kikenn ki pa demande. Cher frer, ser, ena parmi bann sahaba, kan zot lor zot samo, si zot baton inn tonbe, zot pa pou dir ramas sa. Ou kone desann lor enn samo, se pa desann lor motosiklet sa, net resistance, motosiklet. Ou bizin atann li kabos so lapat devan. Li pou kalkile avan li kabos lapat aryer la aster. Answit li pou alonz li. Lerla ou desann. Zot aksepte fer sa, zis pou pa dir kikenn ramas sa pou mwa. Zis pou pa demande. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, li meyer to al lor montagn, to pran to fousi, to koup lerb, to met li lor to latet, to desann dan lavil, to vann li. To gagn sa kas la, ki to al dimann dimoun kiksoz. Li meyer to fer sa. Ya Rasoulallah, koumsa, ki kiksoz ki atir nou latansion ladan? Enn, lerb ou vinn vann dan lavil, kisannla ki pou swagn vas, pou swagn dan vilaz? Ya Rasoulallah, be kifer to'nn amenn li dan lavil? Pou montre nou, mem pou to al vande la, li difisil, fer li selman, pa dimande. Mem si al vann zi devan masjid dan mwa Ramzan, Be kisannla ki pou vinn aste? Plito to fer sa ki to al demande selman. Zohal, gran soley, kisannla pou vinn aste zi otan to devan masjid? Fer li, me pa demann dimoun selman. Deziem kiksoz, dan lavil, parski se plas kot tou dimoun regroupe. Vedir mem dimoun pe trouv twa, pa gagn traka, me enn fwa dimoun pa trouv twa, pe demande. Gard to loner. Se pou sa kan enn sahaba ti vinn demann Leprofet sallallahu alayhi wa sallam enn dinar, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir non. Li dir li koumsa, mo donn twa sa, to al fer komers. Pou ki apre 15 zour li vini, li retourn kas ki li'nn pran, li'nn aste enn kado tou pou Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Pou montre nou, ser frer, ser, oumma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, se pa enn oumma ki demande sa. Se pa enn oumma ki demande. Se enn oumma ki travay, ki amene, ki donn lezot. Wi, si arive ou tom dan lapovrete, Allah subhanahu wa ta'ala pou avoy sa dimoun la. Me pa donn sa linpresion ki enn dimoun li pou bizin demande. Kouma nou kone, ser frer, ser, kan nou get Umar radiyallahu anhu, kan ti ariv li etap, kan li ti pe marse aswar, li trouv dife, kan li'nn al kot sa dife la, kan li'nn demande, li'nn trouv mama la pe vir dilo bwi, ena ros ladan, li dir, ki to pe fer? Li dir li koumsa, mo pe fer sanblan kwi, parski mo pena manze e mo trwa zanfan la. Mo fer sa ziska zot dormi. Li dir li, be to pa al dir Umar? Li dir li, Umar inn pran oummat la lor so responsabilite. Li bizin kone mo pena manze. Li pa kone ki Umar mem li pe koze la. Li dir li, li'nn pran sa oummat la so responsabilite, li bizin kone mo pena manze. Umar radiyallahu anhu desann vit, al dan Baytoul Mal, li pran so manze lor so zepol. So konpagnon ki avek li dir li, o Umar, mo sarye sa pou twa. Li get li, li dir li, azordi to sarye sa pou mwa. Zour Qiyama, mwa mem pou bizin sarye li selman. Ser frer, ser, enn Umar trouv li'nn fail. Enn Umar trouv li'nn fail, radiyallahu anhu. Azordi, mo ankor pe dir, non, be li bizin vinn demande, donk kouma mo pou kone? Kifer to'nn pran responsabilite la alor? Ki ofet, li ti nou devwar, parski dan din Islam, enn oumma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki form parti ladan, se pa enn oumma ki demande. بارك الله لي ولكم في القرآن، ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون. Mo finn dir sa ki zot finn tande. وأستغفر الله لي ولكم. Demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou mwa e pou zot. ولسائر المؤمنين. E pou tou bann krwayan. فاستغفروه. Demann li pardon. إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، وشكره على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. أما بعد. Kan nou get dan sa bann zour la, ser frer, ser, premie kiksoz ki pou vinn lor labous enn personn, kouma li lev so lame devan Allah, "O Allah, pardonn mwa. O Allah, pardonn mwa." Premie kiksoz ki vini sa. Me avan li lev lame, li demann Allah, li bon sa dimoun la kone ar kisannla li pe koze. Parski kan mo konn ar kisannla mo pe koze, mo pe demande, e ki bann kalite li ena, eksepte ki sa ki mo pe demande la, mo pou ena konviksion ki li pou reponn mwa. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan soura 4, soura Nisa, ayat 17, "إنما التوبة على الله." Sertennman, tawba lor Allah, "للذين يعملون السوء بجهالة." Pou bann ki fer bann move zaksion par lignorans, "ثم يتوبون من قريب." Answit, toutswit zot repantir. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "فأولئك يتوب الله عليهم." Sa bann la, Allah subhanahu wa ta'ala pardonn zot. "وكان الله عليما حكيما." Allah subhanahu wa ta'ala, li konn tou e li ena enn gran sazes. Repran ayat la. "إنما التوبة." Lemo "إنما", kan li vini, li amenn enn serk apre. Vedir zis sa ki ladan, ladan. Pena personn andeor, pena personn ki pou kapav rerant andan. "إنما التوبة على الله." Kone ki Allah pe dir nou la? Li pe dir nou, mwa ki'nn pran responsabilite pardon, pa twa. Li asim sa responsabilite la. "إنما التوبة على الله." Li pa'nn pran pardon pou li met lor serviter la, si to pou demann mwa, non. Li dir tawba sa pou mwa sa. Lakoz sa dan so nom ena Tawwab. Ki li pe amene, ki deskripsion? Li dir, "للذين يعملون السوء بجهالة." Bann ki fer "يعملون السوء". Sa vedir bann kiksoz pli pa bon ki ena. Pa bann kiksoz ki pa bon, hein, bann kiksoz pli pa bon ki ena. عسى يعملون السوء, vedir dimoun inn fer move aksion. بجهالة, par lignorans. Isi lakle la aster. Lakle la se kwa? Se ki sa pese la, ofet, kan mo ti fer, mo ti kone pa gagn drwa fer sa. Mo ti kone pa gagn drwa fer sa. Bien rar ki mo, ofet, kan mo get dan mo lavi, kan mo'nn fer enn erer, kan mo'nn al ekout khoutba, kan lerla mo dir, "E, mwa ti kone sa pa gagn drwa." Ena sa isi. Me selman 90% mo pese lor mo kont, mo kone kan mo pe fer sa. Ou Allah, be twa to pardonn zis bann ki fer par lignorans. Non, ser frer, ser. Lignorans isi ki vedir? Lignorans isi vedir sa moman ki to pe fer sa aksion la, to pa kone si to ti kit li, kantite Allah ti pou pli kontan twa. To pa kone kan to pe fer li, kouma Allah pe ankoler. To pa kone kan to pe fer li, ki konsekans pou ena, to enn jahil, lakoz sa to pe kontign fer li. Sa ki jahalat dan dimoun la la. Se pa lignorans konsernan laksion. Laksion, li deza kone pa bon li. Me selman, ki konsekans sa pese la pou ena lor mwa, mo ignoran. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dekrir isi la. Fodre pa nou panse ki fodre mo pa ti kone ki sa se enn pese. Ok, kifer nou amenn sa ayat la? Ser frer, ser, taler kan nou koz avek Allah, taler kan nou demann li pardon, ou kone ki ou amenn anmemtan, amenn sa bout la. Se ki bout? ثم يتوبون من قريب. Answit, li repantir toutswit. Ki itilite dir sa la? Ou konn itilite? Zordi gagn rezilta. Kouma mo gagn rezilta, kouma mo gete, mo trouve mo'nn fail. Ki mo fer? Mo net ferme, mo met dan pos, mo ale. Letan mo ale, mo profeser devan mwa. Mo fer li pran leskalie, mo pran lot leskalie. Kifer? Ki figir mo pou montre twa? Enn an to'nn kas lagorz ar mwa, mo'nn fail. Mo gagn sa laont la, wi, non? Tank enn aksion li pli pre, ou ena plis laont, wi, non? Se dan sa moman la mem ki Iblis pou vinn avek ou, pou dir ou koumsa, ki pardon to pe demande, zordi to ti lor sa, to'nn gete kouma to'nn koz manti? Sa waswasa la tourne aster. E vremem, mo al dimann Allah pardon, mo'nn koz manti zordi, mo ti lor sa. Ki to pe koze, to ti lor sa, zordi Koran mem to pa lir. E vre. Ofet, la mem ki Allah pe atann twa demann pardon la, la. Kan to fek fer pese la. Li devlop sa laont la dan nou, swadizan, kouma to pe al debout dan namaz, ki ofet to mem to enn gran peser. Li devlop, e Allah ki dir nou laba, ثم يتوبون من قريب. To repantir vit, kouma to fer? Vedir dan sa moman laont la mem, demann mwa pardon, twa. Demann mwa pardon, vedir sa dimoun la, fodre li rekonet. Vreman, mo'nn fote la. Vreman, mo'nn fote. Dan sa moman kot Setan pe fer waswasa avek li, ki to pe demann pardon, to pou refer li ankor. La mem la, la, demann la mem alor. Sa Allah subhanahu wa ta'ala so prinsip. Allah subhanahu wa ta'ala so prinsip, se pa kan to'nn fer aksion la, answit, ou dire kan to'nn gagn 60 an, la aster mo pou sanze. Non, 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 non. Kouma laont la trap twa, ki to pe rod al lir Koran, tou sa pese to fer la, ki to pe donn sadaka, hein, tou sa. La mem la, kan li pe dir twa tou sa la, la, la mem ki to bizin demann, la mem ki Allah pardone la, la. Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, فأولئك, sa bann la, sa bann la. Sa bann ki ena sa laont la dan zot, zot rekonet zot fer pese. Sa laont la ankor fre dan zot la. Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, يتوب الله عليهم. Allah subhanahu wa ta'ala pou pardonn zot. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, ser frer, ser, li dir, وكان الله. E sertennman, li, Allah subhanahu wa ta'ala, عليما حكيما. Li deza kone to'nn fer sa pese la. Kifer to pe per? Ser frer, ser, sa moman ki mo ti pe fer sa pese la, Allah ti deza pe get mwa, wi, non? Kifer kan to pe lev lame ler iftar la, to, oh Allah, be pardonn mwa. Pardonn twa, wi, me ki ete? Mo pe kapav pronons sa aksion ki mo'nn fer la. To prononse, to pa prononse, li deza kone, wi, non? Letan to prononse, to pli onte, wi, non? Be samem ki li pe atann la. Ler li fer twa, li pardonn twa la. Vinn sa dimoun ki rekonet, oh Allah, mo'nn fani. Kot mo ete la la, mo pa pe trouv enn dimoun ki kapav vinn fer sa kantite pese ki mo'nn fer la. Mo pa pe trouve. Kan mo lev lame la, mo pe rod dekrir twa, mwa. Me selman mo al mazinn par ki to'nn terminn sa ayat la. Aliman, to ena konesans de tou kitsoz. To kone ki mo pe dir twa la? To kone, parski dan lasosiete, mo misie, mo madam, mo zanfan, mo, bann la pa kone. Twa to kone selman. To deza ena sa konesans la. Oh, donk pa, pardonn mwa. Se sa bann fason la, ser frer, ser, kan nou konn Allah subhanahu wa ta'ala, lafason ki li get so serviter, kan serviter la finn fer pese, li diferan kan insan get insan. Insan ou fer 1000 bon pou li, enn erer ou fer ar li, li bliye tou bon ki ou'nn fer. Allah ou fer 1000 erer, enn bon ou fer, li kapav efas tou, li kapav efas tou erer ki ou finn fer. Ki Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, malgre nou trouv kapav res tigit zour, me Allah so pardon pena limit. Ramadan ena limit. Nou lavi lor later ena limit, me Allah so pardon pena limit. E pli gran faver ki enn dimoun gagne, se li gagn pardon Allah. O Allah, ekrir nou parmi bann ki to'nn pardonn zot. Ekrir nou ek nou lafami parmi ki to finn pardonn zot. Enn fason ki mem si arive nou reglise, to pardon pou vinn ver nou avan ki nou gout lamor. Fer nou vinn vreman parmi bann ki to finn ekrir zot nom, zot mama, zot papa, zot lafami, zot nom, dan bann ki to finn separ zot depi dife lanfer. O Allah, to konn nou bann mankman. To konn nou bann febles. Nou pa pe dir twa li, eksepte ki nou kone nou pou reglise. Me selman to pardon pli gran ki pese ki nou fer. O Allah, kontign kouver nou avek to pardon. Kontign kouver nou avek to pardon. Pou ki mem zour Qiyama, gard pese ki nou'nn fer, zis ant nou ek twa, ki to pa bizin devwal sa personn. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قوموا لصلاتكم.